Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws yog, hnub no ces kuv coj peb mus ncig kiab thiab mus tham hluas nkauj ua si nyob rau hauv lub kiab no na. Hnub no kuj yog ib hnub lom zem tshaj plaws thiab kuj yog hais tias peb noj tsiab xiab ib no yom. Ces kuv coj peb mus ncig tham hluas nkauj ua si nyob rau hauv no, cov hluas nkauj zoo nkauj nraum no na yom. Tau nyob twg tuaj? Tau ne. Nyob twg tuaj? Koj yog nws tus muam los? Tus phooj ywg los? Npe hu cas no koj? Lis, Hmoob Khab los? Hmoob Lis. 15 xyoo los 30 xyoo na? 15 xyoo los li ntau hluas nkauj na cov phooj ywg na. Siab siab loj loj thiab. 1 mev 50 los? Li ntawd thiab. 1 mev 50 na, nyav 45 los? Li ntawd na, tab tom yog hluas nkauj zoo nkauj. Muaj tus hlub koj? Muaj no na. Tiam sis mas cov phooj ywg nrog koj tham ua ke los koj? Facebook yog no? Lý Thị Lì. Ok, nkauj Hmoob zoo nkauj na, nkauj Hmoob Leeg. Zoo siab tau paub koj. Thưa ban tổ chức, nhóm Coj peb mus tham ob tug hluas nkauj tom no. Nyob zoo ob tug hluas nkauj. Nej nyob qhov twg tuaj noj tsiab ntawm no? Tus xwb feem los? Hmoob xeem dab tsi os koj? Xeem Hmoob Yaj los? Npe hu li cas no? Lan no los? Npe Hmoob npe Suav li koj na? Puas muaj npe Hmoob thiab los li koj xwb? Paj Yeeb no na cov phooj ywg na. Xeem Hmoob Yaj, xyoo no koj 30 xyoo lawm Paj Yeeb? 18 xyoo na cov phooj ywg na. Ntau plaws hluas nkauj na nej saib na. Ntau plaws hluas nkauj. 18 xyoo. Npe hu Paj Yeeb no xeem Hmoob Yaj ko yog. Puas tau muaj tus hlub Paj Yeeb? Tsis tau muaj los? Koj kam qhia koj tus fev thiab tus npawb xov tooj rau cov phooj ywg lawv nyiam nyiam koj no ces lawv nrhiav tus hlub rau koj. Tus Facebook Giang Thị Lan no na cov phooj ywg na. Koj kam qhia koj tus npawb xov tooj rau no. Ib zaug nrov zog sab. Ntau na, koj kawm ntawv li cas tag os? Kawm tag lab 12 tsis mus kawm ntxiv los? Ces khaub ncaws ntawm koj, koj hnav hnav na yog hais tias nej ua los yuav tom tab laj los? Nej ua los? Ib ce li koj ua poob pes tsawg lub sij hawm li mas los? Ib xyoos tau ib ce xwb. Ib xyoos tau ib ce xwb kuj yog. Kuj tias xyeej ces ua tsis xyeej ces kav chawj li kuj yog. Zoo nkauj thiab na yog ib ce li koj yog muag no npaum twg nyiaj? Tsis paub los? Yog li ntawd cov phooj ywg lawv pom koj zoo nkauj nyob rau no na, yog lawv nyiam thiab lawv txaus siab ua phooj ywg nrog koj mas thov txais lawv na yog. Ua tsaug koj lub sij hawm na. Pem no muaj ib pab hluas nkauj coob coob thiab peb mus tham ib tug zuj zus zuj zus rau peb sawv daws na. Nyob zoo tus muam, pom koj lub hauv mom los hauv mus no. Lub mom ko yog. Peb Hmoob 12 xeem nyias muaj nyias lub mom na yog na, ib tug lub mom zoo tshaj ib tug na. Nyob zoo tus phooj ywg lossis tus muam, koj lub npe hu cas no? Dab tsi Tsu no? Xeem Hmoob dab tsi ne? Xeem Hmoob Thoj, Thoj Tsu no na yog phooj ywg na. Mej yog cov Hmoob dab tsi os? Nej yog Hmoob Leeg, Hmoob Sib, Hmoob Dawb, Hmoob Dub os? Hmoob Dawb los Hmoob Sib ne? Hmoob Leeg no na yog phooj ywg na, Hmoob Leeg. Cov mom ko yog nej cov Hmoob Leeg hom mom los koj pom lawv ntoo zoo nkauj koj ntoo xwb? Lub ntawd koj yuav tom tab laj los los? Lub mom ko koj yuav tom tab laj los npaum twg nyiaj os? Es yus twb yuav ne? Tsis nco no na yog tej zaum sib puas tej yog. Yog li ntawd koj npe hu Tsu Hmoob Thoj ko yog, xyoo no muaj pes tsawg xyoo lawm Tsu? 15 xyoo no yog phooj ywg na. Tseem kawm ntawv li cas Tsu? Lawv cuaj ko yog. Koj lub hom phiaj tom qab no zoo li cas? Hu nkauj. Kawm tag lawv 12 thiab los kawm tag lawv cuaj xwb? Kawm lawv 12 tas mus kawm văn hóa yog hu nkauj na. Li ntawd na yog phooj ywg na. Puas tau muaj tus hlub koj na? Tsis tau muaj kab. Koj tus fev yog li cas no? Hau Thib Tsu no kab yog. Tshwm kiag koj tus duab nyob rau sab ntawd los? Li ntawd, cov hluas nraug los nyiam koj nrog lawv phooj ywg na. Ces khaub ncaws koj ne, koj li lawv thiab los koj yuav tom tab laj los? Kuv thaij ib ncig nej saib na cov phooj ywg na. Các vị đại biểu khách quý, thưa ban giám khảo cùng toàn thể hội thi. Sau đây là đội 1 giờ 2 của chúng em xin thuyết trình về bài Ib me 46 los? Yog li ntawd, koj nyiam ib tug hluas nraug li cas ne? Theo quan niệm của người Mông thì nó là koj nyiam lawm? Của mặt trăng và của mặt trời. Ib me 6 los? Li ntawd na, li tias muaj ib me 6 mas tham kuj tau nyog thiab no. Qe me me tsis los los? Bánh dày còn tượng trưng cho Sib dua kuj los kawg. Ua tsaug ntau lub sij hawm na. Để làm được những chiếc bánh dày như thế này thì chúng ta cần phải chọn được những hạt gạo nếp non, dẻo và đẹp. Ntawm no muaj ib tug hluas nkauj ntawm no thiab, nrog tus hluas nkauj no tham. Nyob zoo. Koj lub hauv paus txawv txawv thiab, koj lub hauv paus koj yog hauv paus Hmoob Dawb los Hmoob Dub los Hmoob Siab? Hmoob Dawb los? Koj ua los yuav tom tab laj los? Lub koj npam tus nyiaj thiab. Li ntawd los tsis tsawv thiab yom. Koj lub npe hu li cas no? Tshav ntuj no los? Yog zoo kawg nkaus. Tej zaum no los mas koj hais kom tshav ntuj na. Koj ces koj ncaws zoo nkauj tshaj plaws li. Ces no koj ua thiab los? Koj ua los? Hnub no nej tuaj ua si ntawm no puas lom zem thiab? Lom zem kawg li puas yog? Koj neb puas tau mus tus hlub? Pes tsawg xyoo lawm ne koj? 20 xyoo, nto plaws hluas nkauj na. Cov es nto plaws hluas nkauj li ntawd tsis hais li lawm. Es no koj muaj tau tus hlub ne? Tsis tau muaj hnoos ib zaug puas yog? Koj tus fev li cas na? Koj tus fev npub li cas na? Lam nyob ua neej no yog mus na, ib tug nkauj Hmoob xeem Hmoob dab tsi ne koj na? Xeem Hmoob Hawj los? Muaj tseeb a? Xeem Hmoob Hawj no yog mus na, tshav ntuj Hawj no na. Nyob rau qhov twg tuaj noj peb caug ntawm no? Paub tias nyob ntawm no tiam sis nyob rhav no mas tuaj puas yog? Tsis coj tus hlub tuaj koj, yog tsis tau muaj tsis coj tuaj koj yog? Cov phooj ywg lawv pom koj coob coob nyob rau saum no mas lawv nyiam koj heev no lawm. Nyiam thiab. Li ntawd los koj tus npawb xov tooj li cas na? Ib zaug phij zog sab. Li no yog mus na, hais tias lawv qw qw thiab ces peb hais tsis tshua hnov lawm no, sab xav li cas na. Los lom zem tshaj plaws. Ua tsaug koj lub sij hawm na mog. Giới thiệu với em, đây là một nhân vật, một em người Mông ở bên Trạm Tấu anh. Trên đây là mời tất cả ban giám khảo cùng thưởng thức món bánh dày của đội. Hluas nkauj Hmoob Leeg, hluas nkauj Hmoob Sib. Giải quyết rõ ràng. Thứ tư thì chúng ta cần phải chuẩn bị cái cối, giá chảy, cái chảy thì cũng được là bằng gỗ cứng. Ces peb yog tus tham tus hluas nkauj no. Nyob zoo hluas nkauj. Tham pem ib pliag. Nyob qhov twg tuaj noj tsiab ntawm no? Nyob Mus Looj los? Npe li cas no koj? Li cas no? Ntxhais no los? Hmoob xeem dab tsi os ntxhais? Hmoob Hawj los? Xyoo no muaj pes tsawg xyoo ntxhais? 17 xyoo los? 17 xyoo no yog phooj ywg na. Ntxhais xeem Hmoob Hawj los? Muaj tus hlub tsis tau ntxhais? Puas coj tus hlub tuaj thiab? Tsis coj los? Tus hlub mus qhov twg tsis coj tus hlub tuaj? Hnub no tuaj ntawm no puas lom zem thiab? Los los. Koj tseem kawm ntawv los tsis kawm lawm? Kawm ntawv lab pes tsawg ne? 12 los? Koj lub hom phiaj thaum kawm tag lab 12 no yuav mus dab tsi os? Tsis mus kawm ntxiv los? Tus hluas nkauj loj loj no yog phooj ywg na, tiam sis nws muaj tus hlub no ces kuv noog tsawg tsawg xwb. Koj kam qhia koj tus fev no? Hawm Thim Xais no los? Muaj tus hlub lawm tiam sis cov phooj ywg lawv nrog koj tham tau koj. Tej zaum yam lawv hais leej twg npab ntev yog leej twg sev na yog. Ua tsaug koj lub sij hawm na. Yog kuv tham tus hluas nkauj pem no mej sawv daws paub na. Nyob zoo tus hluas nkauj na. Tuaj noj tsiab ntawm no nyob qhov twg tuaj? Puas coj tus hlub tuaj thiab? Tsis muaj tus hlub los? Puas kam tij laug nrhiav tus hlub rau koj? Yog li ntawd koj tus fev li cas no qhia rau saum no saib. Zaj Thim Xwm no los? Koj hais lus kom qwv qwv saib vim lawv lub nrov dhau ne yom. Xyoo no pes tsawg xyoo lawm xwb? 15 xyoo los, loj loj tshaj plaws cov phooj ywg na. Peb cov nkauj Hmoob Nyab Laj mas li no xwb twb loj kawg li os, 1 mev 55 los? Tseem siab dua kuv hais thiab na cov phooj ywg na, 1 mev 56, siab nkaus li kuv lawm los. Hais tias koj kawm ntawv li cas xwb? Kawm lab 10 los? Koj tus npawb xov tooj li cas ne? Koj tus fev ne? Ua li ntawd los? Tsis tau muaj tus hlub no cov phooj ywg na, xeem Hmoob Yaj nyob rau lub zos twg tuaj ne? Kuv Luaj no na. Koj lub hom phiaj tom qab kawm ntawv tas yog dab tsi os? Yuav txiv. Kawm tas lawv kawm ob los sis ntawd yuav txiv xwb koj. Koj nyiam tus txiv los sis tus txiv neej siab li cas? 1 mev 70 tej koj los koj? Yog qe teem me ntsis ne puas tau? Li ntawd na, kuj yog tias tsis xaiv thiab no na cov phooj ywg na, leej twg nyiam rau tus hluas nkauj no los tau ntag. Ces khaub ncaws koj hnav ntawm koj yog nej Hmoob li ib txwm los koj yuav tom tab laj los xwb? Ib ce li koj, koj ua tav twg li los? Ib ce khaub ncaws li koj, koj ua pes tsawg lub sij hawm li los ces khaub ncaws koj? Ib lub hlis ntau tej koj yog. Yog li ntawd ua tsaug koj na, tsaug koj lub sij hawm ntau ntau, them muaj cov phooj ywg lawv twb nyiam koj no los ho tos txais lawm na. Ua tsaug koj. Nyob zoo na, ntawm no yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj tsawv thiab peb mus nrog nws tham thiab noog txog nws lub neej los sis tias nws tuaj qhov twg tuaj cov ntawm no. Nyob zoo tus muam. Ib vuas siab siab qis qis rau nej saib na. Nyob zoo, koj nyob qhov twg tuaj tias noj peb caug ntawm no? Li ntawd los, hnub no tuaj noj tsiab ntawm no puas lom zem thiab? Los thiab los? Thawj thawj zaug puas yog? Tuaj tom nej tuaj ntawm no hov deb? Deb tuaj, mej tuaj maum taus los nej tuaj ko taw? Tuaj maum taus los? Nej tuaj pes tsawg lub sij hawm li tuaj txog ne? Ob xuab moos los? Li ntawd koj lub npe hu li cas no? Ntxhee no los? Xeem Hmoob Yaj puas yog? Ntxhee xeem Hmoob Yaj no cov phooj ywg na, puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj los? Pes tsawg xyoo lawm ne koj? Ib tug hluas nkauj muaj 20 xyoo no ntau plawg hluas nkauj na, hais mas tsis xyeej leej twg li no. Ok, yog 15 xyoo tej mas peb lom zem kawg thiab no na. Koj lub fev li cas no ne? Lam Ua Moob Tus no los? Puas yog mas? Lam Ua Moob Tus no na yog phooj ywg na. Tawm kiag koj tus duab nyob rau sab hauv los? Koj yoom tshaj yog lub ko puas yog? Es no koj kam koj tus fev, koj tus npawb xov tooj rau cov phooj ywg lawv tau hu qho sia rau koj. Ntawv Nyab Laj kuj tau mas. Ib zaug nrov zog sab. Li no cov phooj ywg na, yog ib tug hluas nkauj siab 1 mev 50 los yog rau raum li no, 55 no cov phooj ywg na, kuj yog cov hluas nkauj loj tsawv lawm thiab. Koj lub hom phiaj tom qab no yog li cas? Tsuas yog muaj lub siab xav xwb ces mam ua. Li ntawd kuv pom koj hnav ces khaub ncaws txawv txawv no yom, mej ib txwm los hnav li ko los hais tias mej yog Hmoob hnav li ko los yog sis hnub no koj txhob txwm hnav li ko xwb os? no ces kuv mus sim cev twg ces tsis zoo li ces tau tom kawg yog hnav ci no. Tiam sis nej cov Hmoob ces kuj tsis yog hnav li ko thiab kag. Li ntawd los ua tsaug koj lub sij hawm ntau ntau na yog.